My name is Lonnie Seychao. My name is Devin Garcia. My name is Kat Seychao. I'm Andrew Garcia, and I'm Mien American. Yie Zeuz Fuqv Daav oc, La'zeuv Waanc. Yie maaih kuv fienx ih hnoi, jienv nyei fienx jiu tong bun taux mbuo mienh muoz yiem naaiv Meiv Guoqv Iu-Mienh dorn yietc zungv. Weic zuqc gorngv mbuo Iu-Mienh dorn naaiv maaih camv nyei mv baac mbuo maaih ziex nyungc mbuo oix bangc hungh jaa tengx mbuo, mv baac mbuo lorz mv buatc, mbuo mv hiuv duqv eix leiz. Hungh diex hungh jaa yiem naaiv Meiv Guoqv, ninh mbuo taux dimv mienh houz ziangh hoc aqv, mbuox mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dauh dauh jangx jienv bun mbuox, wuov dauh dauh mbuo maaih mengh maaih jaax-zinh nyei, mbuo yiem naaiv se daaih gorngv benx hungh jaa, benx naaiv Meiv Guoqv baeqc fingx. Mbuo faaux jienv mbuox tong hungh jaa maaih cing mbuox, dauh dauh zungv daaih maaih jaax-zinh. Wuov siang hnoi hnangv gorngv taux naaiv census naaiv, jienv bun mbuo weic haaix diuc? Da'yietv naaiv mbuo oix zuqc maaih cing mbuox tong hungh jaa, bun ninh mbuo duqv hiuv mbuo zien mienh, longx mienh, kuv mienh yiem naaiv deic-bung. Wuov siang hnoi haih tengx duqv mbuo, duqv mbuo nyei kuv mbuox, cing mbuox taux hungh jaa wuov, se maaih buo diuc jauv ninh mbuo haih tengx duqv mbuo. Se zeiz tengx taux, gorngv taux mbuo tov nyaanh maah, mbuo tov nyaanh daaih tengx mbuo. Maaih ziex diuc, maaih deix tov bieqc hungh jaa, tov bieqc mbuo domh zuangx, maaih deix tov bieqc daaih tengx mbuo gorqv-mienh, buonv-sin yaac maaih. Nyanc hnoi naaiv longx haic bun mbuo tov hungh jaa nyaanh tengx taux horqc dorngh njaaux mbuo sou-nzaangc jauv nyeic zong daaih. Naaiv tengx baengc zingh jauv jienv nyei bun mbuo faam daaih yietc zungv aengx tov duqv nyaanh daaih tengx mbuo domh zuangx gorn, tengx mbuo mienh gox mienh maaih ziex diuc jauv mbuo maiv maaih za'eix. Hungh jaa maaih kong ganx nyei, mbuo yaac lorz mv buatc. Se gorngv mbuo dauh dauh bun jienv mbuox, cing mbuox hungh jaa tong wuov, hungh jaa wuov mingh nor, dauh dauh se daaih maaih mengh maaih hoqc taux wuov. Camv yietc zei camv, yietc zei longx bun mbuo dauh dauh. Yie tov taux ninh mbuo, mbuo yaac maaih mbuox cing ninh mbuo longx hnyouv tengx mbuo. Zanc hnoi mbuo yaac maaih lamh kaux. Ih zanc naaiv ninh mbuo taux saauv mienh houz ziangh hoc naaiv, gorngv deix jiu tong bun taux mbuo mienh muoz-doic oc, yietc zungv yiem naaiv Meiv Guoqv, gorngv yiem haaix norm latv fingx mbuo Iu-Mienh dorn, yiem naaiv ndau wuov daic hlo, fiuv faix, gox lunx, dongh wuov dauh dauh mv gorngv sienx haaix nyungc nyei jauv, domh zuangx ninh mbuo oix maaih deix hiuv, maaih deix se maiv hiuv longx hnangv yie nor, ziouc maiv hiuv longx mbu'ziex. Jienv bun mbuo naaic mbuo zungv mv hiuv. Ih zanc mbuo funx daaih jienv haic nyei bun mbuo oc, yietc zungv mienh muoz-doic aac, jangx jienv taux naaiv Janx nyei 4 hlaax 2020 naaiv, maaih mienh lorz taux mbuo dauh dauh goiv hnyouv bun mbuox, faaux mbuox bun ninh mbuo liuz nqa'haav hingv Iu-Mienh njien-youh. Dauh dauh lorz taux hungh jaa ninh mbuo yaac longx hnyouv tengx mbuo. Se gorngv nzengc njiec mbuoqc naaiv yietc zungv baengh orn, laengz zingh. My name is Lonnie Seychao. My name is Kat Seychao. My name is Devin Garcia. I'm Andrew Garcia. Yie Yuan Seng. And I am Mien American. I am Mien American. I am Mien American. And I'm Mien American. I am Mien American. Yie zeiz Mienh American.